This guy এরকম is করে যদি completely রিসাইকেল insane. করা যায় He আমাদের built a ভারতবর্ষে 9,000 square foot golden সব house জায়গাতে using nothing but তাহলে discarded soda ওয়েস্টেজ cans. জিনিসগুলা And here's অনেক the কাজে crazy লাগবে part. দেখেন His wedding was coming up fast. And he সম্ভবত had just 7 জাপান বা days to চীনে finish it. Every single soda can was কোকাকোলার toted in বোতল, order, then stacked বিয়ারের one by বোতল, one. কত রকমের Slowly, বোতল দিয়ে the walls সিমেন্ট started দিয়ে to rise, almost like magic. ঘর But করছে। right when things mattered most, everything দেখতে stopped. ইটের We ঘরের ran থেকে out of অনেকটাই hands. The সুন্দর। entire project came to a halt. Most people would দেখেন quit. মিডিলে কিন্তু He ফাঁকা didn't. রাখছে He কেননা remembered the huge বোতলের ঘর pile of empty beer bottles stacked in হয়তো his backyard. অ্যাঙ্গেল So he দিয়ে kept বা going. The walls লোহা were দিয়ে built with bottles. The door frames were made ভিতরে from bottles. Even খোয়া the দিয়ে floors were ঝালাই laid মারবে with দেখেন glass bottles. To ঘরে make it look more ফিনিশিং high-end, দেখেন he turned একেবারে every bottle opening সেম outward and carefully smoothed all the edges. দেখেন When the lights turned on, the whole house মেশিন looked like a হচ্ছে glowing এরকম ঘর crystal palace. ইটেরও But আর the সুন্দর smartest হবে part is this. দিনের বেলা All আলোই those আলো little হবে cans and bottles created a natural insulation layer, cooler in the summer, warmer in the winter, কত like সুন্দর wrapping the টাইলস entire মার্বেল house in এরকম a পারবে না giant insulated jacket. এত In the সুন্দর end, everything was sealed with concrete. Water